Mak Wẽnnaam, d sũurã yaa noor ne yãmba. Bala zõmsg yaa sore ned sẽn tũud n dabd arzãna, zõmsg yaa sore ned sẽn tũud n paam bũmbo. Yãmb sã yẽ tɩ b yet ned yaa ministre, a rɩka zõmsg sore n paam diplôme n yaoog n wa yɩ ministre. Yãmb sã yẽ tɩ b yet ned yaa directeur, zõmsg sore la a rɩk yã. Arzãna me yaa zõmsg sore la yãmb na n dɩke n yaool n yã Wẽnde. Zõmsg sã n kae, sor kae, y ka mi sẽn dabdẽ yaa bõne bɩ sak zõmsgo. Rẽ tõnd koa zugã la woto, koɛɛgã zugu gãng n tʋm tɩ ka yel ye a sãamda fãarã. Tõnd koa zugã la woto, gãng n tʋme ay ka yel wɛ sẽbra yeelame t'a sãamda fãarã. Tɩ dat n wilg yãmba võore, yãmb na n yẽ ba ning n fu tɩ kẽer boond tɩ ka zoe, tɩ kẽer boond tɩ ba ninga koorã sẽn yaa wotone wã. Yãmb sã n gese pipi yaa sik n menga, a sẽn tẽ wã la b sẽn bʋdã tẽebã wa ne bʋdbã sẽn pʋgda yaa sik n menga, sẽn pʋgda yaa nonglem, pʋgda sũ-mare. Donc masã rʋdã sẽn ningd woto wã, ningd woto wã, n ningd woto wã n tɩg n tãagã tɛkẽ wã, yaa be la a yaoog n yiis sẽn wata ne biisẽ. Donc masã rʋdã woto wã, yãmb sẽn ne zugã, a sã n dag n ka ning tɩ sʋk rʋdrã zug bɩa, a sã n dag ka ning sẽn pʋgda wã zug bɩa, yaoog n yaa tõodo. Rʋdr fãa yaa tõodo, rʋdr fãa yaa tõodo tɩ tõnd tog n bãng tɩ yãmb sã n kɩɩs tõogã, yãmb sẽn n tʋmna yãmb biisã woto wã, yãmb sõm n tɩ rɩka la arzãna. La arzãn dãmb pa reegd wagdr ye, b pa reegd zãmb soab ye, pa reegd zĩn n yagd ye. Donc yãmb sẽn gãng n tar zĩn la zuud la zãmbdẽ n yaoog n tʋmdẽ wã, tʋʋmdã yẽ beem wã la yãmb na n tõoge n tɩ yã yãmb tʋʋmdã biisã bee ya. Tɩ b yeele gãng n tʋm tɩ ka yell ye a sãamda fãagrã. Fo ka na n yã fo tʋʋmdã biis ye, fo tʋʋmdã biis na n menemame. Yaa rɩ tɩ tõnd data tɩ y sã n tʋmd n bɩ maan sɩda, d na n kẽngã taoor ne yãmba. Pipi yaa tẽebo n wat ne n na n tɩ kosa sugri. Mam sẽn kelgã, mam tẽeme la m na n tɩ kosa sugri. Yẽ la bʋdbã, yẽ la pipi vikɔ. Donc yãmb sẽn tar tẽebã n sɩnga yaa pipi na yakemde. Tẽebã talla yãmb n wa sik n meng pʋga. Bẽmb kẽng ne yãmba zak yiibu 63. Zak chapitre 233. Zak chapitre 233. Bẽd b yɛla tõndo gʋlsg sõmyã sẽn yeela paama pidsgu. A Abraham tẽe Wẽnnaam la bãmb geelga yẽ tẽebã wa tɩdlem, la b boola yẽ tɩ Wẽnnaam zoa. Yãmb yẽeme tɩ ned zemsda a tʋʋm yĩnga la ka a tẽeb yĩng bal ye. A ka woto me tɩ pʋg-yoodrã Rahaabo a zemsa a tʋʋmdã yĩnga, yẽ sẽn siki tẽn-gũusdbã n tʋm bãmba tɩ b tũ sora to bɩ sora to wã bɩ yĩng sã n ka lagem ne sɩɩga, a yaa kũum. Woto me tẽeb sã n wa ka lagem ne tʋʋma, a yaa kũum. Tõnd rat n yeela yãmba. Tɩ tẽebã sẽn kɩt tɩ bʋdã sã n ka naag ne rʋda, sã n ka naag ne vãag tobre, a da ka wa tɩ a yaa kũum tɩ b rɩka Abraham momsgo tɩ Abraham tẽe Wẽnnaam tɩ be t'a sẽn tẽ Wẽnnaamã n pa tʋl n sãmbdẽ wã rẽ b yeelame t'a yaa nin-tɩrga. A tẽebã b geelgame t'a yaa nin-tɩrga a sẽn ka sãmbd ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam leb n tʋma Zeezi. Neb nins fãa sẽn na n tẽ a Zeezi n kos sugrã, b leb n yeelame bãmb dãmb me yaa nin-tɩrse. Masã wã yaa yãmb tʋʋmã masã yaa be la vɩɩmã wala kũumã zĩigẽ masã tɩ yãmb sã n tẽ tɩ saagã niidame t'a sɩd ni tɩ yãmb tẽ la a ka yik n na n bʋde bõe yãmb na n kẽeba yaa kom koma na n wa bõe yaa kũum tɩ bet ad yãmb tẽebã sã n ka naag ne tʋʋma, yãmb tẽebã sã n ka naag ne ko-moonego, yãmb tẽebã sã n ka naag ne sõng tʋʋma, yãmb tẽebã sã n ka naage ne saglse, yãmb tẽebã sã n ka naage ne sõng taaba, yãmb tẽebã sã n ka naage ne tʋʋma tɩ yãmb yɩ ne waoogd wẽnd b yeelame yaa fo yẽ tẽedame sɩda la yaa kũum tẽebo. Tẽeb ka naag ne tʋʋma sebra boondame yaa kɩɩma kɩɩm tẽebo, esprit de mort tẽeb. Yãmb pa yãmb yaa fantôme bala kɩɩm wa tẽed sẽn ka tʋmde tɩ yaa tẽeda woto bala sebra yeelame yaa Wẽnnaam pa gɩlgda ne vɩɩm ye yaa kũum tɩ yaa woto me tɩ Abraham ra yɩ pʋg yoodre la a tʋʋmã yĩnga a sẽn sik tẽn-gũusdbã n sõng Wẽnnaam tɩ n tʋmdbã yĩnga Wẽnnaam dekora Arahab. A tõnd sẽn maan yãmb tʋʋmdã ne wʋsg n kis tõnd sẽn gomdã n kis tõnd sẽn tʋmdã n pa baood na n sõng ye. Arahab ra ka yɩ woto ye. Arahab sẽn nan Wẽnnaam sẽn yãk b rãmbã la a nanb la a sõngbã kɩtame tɩ b gʋlsa yʋʋre nin-tɩrse sebrã pʋgẽ la ka a yoobã yĩng ye. A tʋʋmdã fãaga a sẽn tẽ Wẽnnaam goama la a nong Wẽnnaam tʋm-tʋmdbã yaa yẽ n fãag Arahab. Woto yãmb kisa Wẽnnaam tʋm-tʋmdbã n kis pasteur dãmbã n pa rat n sõng b ye n yɩ ligdã gɛɛme y pa rat n sõng koa-moandbã ye yãmb yaa kũum y tẽebã n ka naag ne tʋʋmdã sebra yeelame yaa tɩ bãmb kaooda bʋʋda woto buud pai t'a soaba yaa kũum ratame bɩ y tʋm yãmb muk ligdã n bĩnga nebã yẽ na n kiime n kẽng bug-tẽnga la b na n bʋʋ ne yãmb yãmb muk ligdã n zãag ne karen-saam-dãmbã sõngra wẽnd-dotã nebã sõngra ye nebã yẽ b pa na n tõog ye b na n golem n kẽ wagdem la zãmbo la sũ-sãams n kẽng bug-tẽnga la yãmb me na n kẽngame wa yãmb pa sõngdã bala b na n kao yãmb me bʋʋdo yãmb pa yẽnde bɩ modg tɩ y tʋʋmã zĩndi tẽed ne noor tɩ tʋʋm ka be wã ad ka sõma ye buud koab n wate yaa rẽ tɩ tõnd na n kẽng taoor ne yãmba yaa Ezayi 43 Ezayi 43 b yeela tõndo tɩ bõe a 44 wã zugu bel b yeela tõnd a 63 zugu rĩm dãmb na n yaoola fo kamba la na-pagba na n gũu bãmba bãmb na n sulga b zutu tẽnga n wõsem fo taoore n lelem fo naowã meng wubsgu dẽ fo na n bãngame tɩ mam yaa Zu-soaba neb nins sẽn tẽed maama ad b ka na n paam yãnd ye. B yeela woto b tõe n deega bũmb ninga pãng soaba sẽn yõka bɩ bũmb ninga gãndaoogã sẽn yõkã tõe n fãagame n zoe bɩ n yẽ. Zu-soabã Wẽnnaam yeelame b na n deega yems ninsi pãng soabã sʋtãan sẽn da yõgã b na n fãaga neb ninsi gãndaoogã sẽn da tõogã n na n zaba ne ned ninga sẽn zabda ne fooma la m na n fãaga fo kambã m na n kɩtame tɩ neb ninsi sẽn namsd fooma b wãba b mensã neemdo la n kɩt tɩ b yũ b mensã zɩɩmã wa rãam tɩ ninsaalbã fãa na n bãngame tɩ mam yaa Zu-soabã sẽn fãag fo m yaa fo yoalasda la Zakɔb yagsã pãng soaba. Tõnd sẽn karema Wẽnnaam sebra yeelame tẽeb sẽn wat ne a soaba neb nins sẽn tẽed a Zeezi. Tɩ boolb tɩ Wẽnnaam kamba, Wẽnnaam yeelame yaa kãabdame na pagb n na n yaool yãmba, na pagb n na n yaool yãmba. A Zeezi na wã kãabdame tɩ b na n lelma a naowã wubsgu, ka na n yɩ koom la b na n dɩk n waas ye, yaa neb zɛlma n na n lelem naowã wubsgu. Wẽnnaam sẽn kãab n na waoog zĩig to-to n kẽng taoor n yeele Izayi gom n paase tɩ neb nins b sẽn tẽed b maama, n kãabdame tɩ b kẽ paam yãnd ye. B tẽebã sã n yaa sɩd ne Wẽnde, tɩ bagr ka naage, tɩ tɩɩm pa naage, tɩ tãn-kugr ka naage, tɩ ligd tẽeb pa naage, tɩ buud tẽeb ka naage, tɩ neb rellg ka naage, tɩ yaa Wẽnnaam la sʋɩ tẽeda. Wẽnnaam yeelame yaa m kãabdame tɩ kõn paam yãnd ye. Dũni kãngã n yãnd zĩiga, bug tẽng yaa yãnd zĩiga, la m kãabdame tɩ kõn paam yãnd ye, ka yẽnda n ka ye. Fo sẽn maan tʋʋm na n tẽed maamã Wẽnnaam n sɛ wã, mam me na n maana sẽn da kãabã, mam me na n pidsã sẽn da kãabã, tɩ m yeelame tɩ ned sẽn tẽed mam kõn paam yãnd ye. Yaa rao wa a pa tũus neda, ned ninga sẽn tẽeda maam kõn paam yãnd ye. A gom n tẽesa tẽedba, yaa rẽnda Sʋtãan sẽn wuk ka tẽebo la yam yuusgu la tags wẽns sobdo n segd yãmba n na yɩl tɩ yãmb da tẽ tɩ gom kãngã pids ye. Ka tẽeb n kalme ne ligd tẽebo la neb tẽeb la tãn-kug la tɩɩm tẽebdã tẽebo, tɩ bũmb ka tol n kalem tɩ yaa Wẽnnaam a ye tãag ne a Zezi yʋʋr la fo tẽeda, yaa yẽla b sẽn gomda koe. B yeela beele yaa yẽnd ka ye, yẽnd ka ye. B kẽnga taoor n yeele tɩ nin-bãmb dãmbã sẽn tẽed Wẽnnaamã sebra yel koe, a Sʋtãan na n maan b la pãnga n yõgba n kẽngã nengẽ, tɩ Wẽnnaam yeel yaa fo ka bee be n ket n tẽed maam la m na n deeg f lame, m na n deeg f la Sʋtãan ne a tãn-kugr la zĩndãmbã nugu, tɩ bõe, mam nee fo sẽn kẽngã Sʋtãan nengẽ ne tẽebo, f ka pãng ye t'a tall sẽn kẽng be tɩ f ket n tẽed maam. Wẽnnaam kãabame, m na n deeg f lame. F yaa paga n pa sãam n ket n bes toog pʋgẽ tɩ Wẽnd yaa Wẽnde, m na n deeg f lame. F bes naong pʋga tɩ Wẽnd ket yaa Wẽnd ne naongã pʋga yem, na n deeg f lame, m na n deeg f lame. F bee bi-bees roogo tɩ Wẽnd ket yaa Wẽnde, m na n deeg f lame. Wẽnnaam n yel koe gãndo sẽn fãaga yaa n yõka tɩ n fãag n zoeem bɩ. Wẽnnaam yeelame yaa tõeeme, tõeeme fo sẽn bɛ a Sʋtãan nugẽ n tẽed maamã Wẽnna tẽebã yĩng, yaa f na n fãag n zoeem, f na n fãag n zoeem. Tɩ yaa alb la yõka lame yaa la a sɩɩgã fãag n zoeem, neb kẽer gãame n yẽtẽ a sẽn tẽed Wẽnnaamã yĩnga, tɩ mi n yõgba tɩ b fãag n yɩ n zoe. Gomda paamda pidsgu, gomda paamda pidsgu, tẽebã sẽn tʋmda soabdã tɩ b kẽng taoor n yeele fo sẽn tẽed Wẽnnaamã wotoolẽ wã, n datame tɩ f bãnge tɩ neb ninsba sẽn na n yik n kisg fo n zab ne foomã, mam na n zaba nebã, mam na n zaba nebã. Bala m yem tɩ f ka na n paam yẽnd wa, tɩ fo tẽed n ka sãmbdẽ wa, ned wa yik n na n zab ne foo wa, la m tik gom na n pids wa tɩ fo zabd n taasã paam yẽnde. Yaa rẽ la Zezi sẽn kɩte tɩ Wẽnd dʋta nebã zabd taaba, tɩ zagsã pʋgẽ b zabd taaba, n na yɩl tɩ kãab kãnga lebg n sig bãmb bala zutu, yẽnda lebg n yɩ yãmb dẽm bal kɔa, Wẽnnaam lebg n zabd ne yãmb mensã bal kɔa. Bala kõobga yaa wa bugrã wa, a ka me a soab wa. Fo sã n tees f biiga t'a wao, f teesa f menga t'a wao, yaa kõobgo. Tɩ Wẽnnaam yeele yaa rao bɩ paga n kis maamã Wẽnnaam sɩd n ka sãmbdẽ, n na n fãaga a kambã, n fãada yẽ menga la n fãaga kambã, la m leb n kɩte tɩ neb ninsi sẽn dat n yik n zab ne a wã pipi, ned sẽn ka tɩ n maan ninsaara tɩ to-to la mam na n maane. Rao bɩ pag sã n saka Sʋtãan noore n tar yĩng zɩɩm n yik na n zab ne ned sẽn tẽed maamã Wẽnde, t'a ara ka rat n wʋm a Zezi yʋʋre, t'a ka rat n wʋm a Zezi kibare, t'a soabã yaoog n sɩd tẽeda Zezi ne sɩda, Wẽnnaam yeelame yaa a nosem na n maan rao-kõng bɩ pʋg-kõng bũmb ninga pipim na n kɩtame t'a rɩng n wãb a menga nemdo. A sã n wãb n sɛ bɩ a rɩka zɩɩmã n daag wa rɩ-vẽ, a sã n daaga nem na n sɛ tɩ m yaoog n kɩta m meneme tɩ nebã fãa bãnge tɩ mam yaa fo yoalsda la a Zakɔb yãngsa pãngsba. Donc la tɩ tɩ neb nins sẽn kis Wẽnnaam sɩd sɩdã tɩ tara b ninga b bɛba yell meng pʋgã. Fo sẽn kɩs Wẽnnaamã sɩda koa, yaa tɩɩm dãmb la sõeeb la fo sẽn ning danger pʋgã. Bala b na n makame wa la gomda na n pidsame wa. Donc b sãn ka reng n sãam yãmb tẽebã ne Wẽnde, a pa tõe n maan yãmb bũmb ye. La b sãn mikame yãmb tẽebã, yãmb Wẽnnaam sɩda tɩ tẽebã yaa normale, b sẽn na n yika yel meng pʋgẽ la yãmb maana la yãmb ning ba wa. Yaa rẽ la b kɩt yãmb pa rat n le karem Wẽnnaam sebrã wa tɩ y na n wa tẽ wa, n kɩt yãmb pa rat n le ree zõmsg wa tɩ y na n wa tẽ wa. Woto sã na n yik yaa n na n zab ne yãmb, yaa gom kãngã ka tɩ n pidg. Neb wãna n vɩ ne sãmba rũnnã, gom kãngã ka tɩ n tʋm n zoet rabeem. Bala rabeem yaa ka tẽebo, sũ-sɛɛng yaa ka tẽebo tɩ ka na n zemse, a rẽndame sãam m sũuri. Nin-gãneng yaa ka tẽebo tɩ m sũur n ka noom ye, sãn da na n zemsem m sũur nan yɩ noogo, yaa ka tẽebo. Yãmb pa yãnde, kisigrã yaa ka tẽebo tɩ Wẽnnaam yetɩ n nongẽ wã, m sãn da tẽed gomdã, m na n nongẽ lame, la sẽn pa tar nonglmã yaa ka tẽebo, m pa tẽ gomda ye. Yãmb yãmb bɩ, sũ-yikrã yaa ka tẽebo tɩ Wẽnnaam yetɩ m paam sũ-marã tɩ m yik m sũurã, m sãn da tẽ gomdã, m na n paam sũ-mare, la yaa m ka tẽed gomdã la m saka tɩ m sũurã yikd, yaa ka tẽebo. Yãmb yãmb bɩ, yaa ka tẽeb tɩ a Zezi yeelame tɩ b ra mong ned bʋʋm ye, da wɩɩd ye, la Wẽnnaam me kõn mong fo bʋʋmã. Tɩ fo kɩɩsd n wɩta la kaood bʋʋd boonda fo yaa ka tẽeb soaba, fo ka tẽ gomda ye, yaa yẽla kɩɩs n wɩta la mongd bʋʋm, ka tẽebo. Donc yaa rẽ n kɩt yãmb sãn ges ka tẽeb tara a goama n le tara a tʋʋma. Yãmb yãs ka tɩ n tʋm ne Wẽnnaamã fãa, yaa ka tẽebo. Sẽn ka tɩ b n dɩk b paoongo n yãk n kõ Wẽnnaamã fãa, a yẽgrã, yaa ka tẽebo. Sẽn ka tɩ b yãk b piig-pʋɩɩrã fãa la b zuud Wẽnnaamã fãa, a yẽgrã, yaa ka tẽebo, yaa ka tẽebo. Sã n tẽ tɩ mam sã n yãk, m na n paama bark, fo na n yẽemd fo yãkda, yaa ka tẽeb yaa n namsd nebã tɩ pa tɩ n kɩs Wẽnnaam sɩda, yaa ka tẽebo. Ada ka tẽ sõng pʋ-kõap bɩ kɩɩsb ye, yaa ka tẽebo, yaa ka tẽebo bɩ tõnd tẽ. D na n kẽngã taoor ne yãmba, ad yaa barak be sik mens rãmbã zutu. Sik menga n yaa rʋd ra sẽn pʋgda tɩ na n karem Mathieu nu yembr n tãabo. Sik menga Mathieu nu yembr n tãabo, b yeela tõnd tɩ bõe? Mathieu nu yembr n tãabo. Mathieu nu yembr n tãabo, barak bee sik mens rãmba zutu tɩ bõe? Arzãn soolem yaa bãmb dẽnda. Ad rʋdrã, barak bee sik mens rãmba zutu, arzãn soolem yaa fo rẽnda tɩ f na ka ki ye. B kõs lame tɩ f na ka ki ye. Sã n kibs kẽng tɩ kẽs arzãna, f sik menga yĩnga. Yaa sik menga yaa n wat ne yaa a sẽn gomda yaa yãmb pa ne sẽn sɩnd sɩda, b boonda yẽ tɩ sik meng soaba. Tɩ b sẽn paoogã yaa yãmb pa na n sĩnd sɩda, b betame yaa yãmb na n dɩk lame n yetɩ a Wẽnda yɛ sik meng soaba. T'a n loe a yoobã pʋgẽ wala a yaga zĩrĩ wã yaa a ka tɩ vẽneg na n tog n kos sugr ye. Donc yaa bũmb pʋgẽ la sẽn wa wã sik meng pʋgã tɩ boonde sik meng soaba. B kõ la arzãna sik menga. Sik meng soaba ad f maana wã yaa ad ka maan n lebs ye, sik meng soaba. Yãmb pa yãnde, ad f n tãsa wã yaa ayo a ket n saka tãsga, a pa zabe tɩ ned le tãs ye, sik meng soaba. Tɩ b n paoogã wã yaa tɩ nebã laa wã yaa ad ra tog n yikame n zabe tɩ la ayo a kell n yiisi tɩ yaa bõe n kɩ tɩ yɩ woto, ad yaa sik meng soaba, a sik meng soaba. Sɛba n yeele ad yaa naaba la yaoog n sika meng yaa n dɩɛm ne nebã wa ka naabe la a nong nebã tɩ b yeel yaa sik meng soaba, yaa sik meng soaba. Yãmb pa yãnde, sik meng soaba. Donc yãmb sã ka tar sik menga, wakat kãngã yãmb sã n lʋɩ, yãmb pa na n tigim sik meng n kos sugr ye, yãmb kiime, yãmb sɩ yaa woto. D na n kẽngã taoor ne yãmba, ad yaa sõdbo 14 31. Sõdb 21 n 21. B yeela tõnd tɩ bõe? Sõdb 21 n 21. Beel b yeela tõnd beoog sẽn vẽege a Balaam yikame n ninga bãong yolgo n tũ Moab nanamsã la zu-soabã sũurã puuga ne yẽ a sẽn kẽngã yĩnga. La b kɩtame wa tɩ malɛk yaa sora zugu n na n zab ne a Balaam zaoa bõanga t'a tʋʋm-tʋmdbã yiibu be ne bõangã yẽeme tɩ zu-soabã malɛkã yaasa sora zugu n zãad sʋʋga bõangã bʋdga pʋʋga pʋgẽ la a Balaam pãba lame t'a lebg n lebe sora zugu. Dẽ malɛkã a kẽnga taoore n tɩ yaase so-buk zugu pʋt sẽn tar lads a yiib sʋka tɩ ladsa a yiibã be sorã kɩremsã a yiibã fãa. Bõangã yẽ zu-soabã malɛka n dɩdg largã ne a Balaam noorã t'a Balaam leb n pãba. Zu-soabã malɛkã kẽnga taoore n tɩ yaas zĩig sore sẽn yaa sẽk zugu tɩ weere ka leb n be ned sẽn tõe n bʋdg loog ye. Bõangã yẽ zu-soabã malɛka n gãan tẽnga ne a Balaam. A Balaam a sũurã yika wʋsgo t'a pãb bõangã ne a rasaarã. Dẽ zu-soabã kɩtame tɩ bõangã gom n yeela Balaam yaa: mam maana yãmb bõe tɩ y pãbd maam noor a tãab woto? A Balaam leoka bõangã yaa fo sẽn gãan ne maamã yĩnga. M sã n dag n tar n sʋʋga m dag n na n kodg f lame. Bõangã yeela a Balaam yaa: mam yaa yãmb bõanga tɩ yãmb zombd maam hal daar zãra. Yãmb na yẽeme tɩ mam maan woto baraar baa yembr sɩda. A Balaam leoka bõangã tɩ ayo. Zu-soabã malɛka zu-soabã puka a Balaam nini t'a yẽ bãmb malɛka sẽn yaa sora zugu n zaad sʋʋga la yẽ fõgna a nenga tẽnga. Zu-soabã malɛka yeelame: yaa bõe tɩ f pãbd f bõangã noor a tãab woto? Ges, yaa maam n yi n dat n zab ne fo la f ket n modgdame n wat mam nengẽ. Bõangã yẽ maam yaa noor a tãabo la a bʋdg yã n bas maam. A sã n dag n ka bʋdge, mam dag n na n kʋʋ fo la m dag n kãna n kʋ bõangã ye. A Balaam yeela zu-soabã malɛk yaa: mam kongame, m da ka bãng yaa tɩ yaa yãmb yaa n yaa sora zugu n gɩdgd maam ye. La sã n ka yelle ne yãmba, m na n lebg n kulame. Malɛka yeela a Balaam yaa: bɩ f tũ nebã la f togs goam ninsi mam sẽn n kõ foomã bala. La a Balaam tũ nanams ninsi a Balak sẽn tʋma. Ad sik menga võore Balak me sik me rãmb zut. B yeela a Balaam yaa t'a wa kãasem Wẽnnaam nebã tɩ b na n kõ na ligdi ad zɛgse sãnem wa zuri la b le waooga n paase. T'a Balak sok Wẽnde tɩ Wẽnnaam deng tɩ ra kẽng ye tɩ tɩ n tʋm bãmb kuli tɩ b leb n lebg n tʋm nanamsã sẽn yɩɩd pĩnda tɩ b yeela tɩ ra wala ra kelg koɛɛga to tɩ b na n yaoolame tɩ b tig n togsa. Il faut t'a yeel nebã tɩ b lebg n loga ka ba yeel yaa bɩ le gãan tɩ m le sok yẽ la sɩɩs Wẽnnaamã wa tɩ yʋng sẽn ta yaa t'a leb n yik na n yã Wẽnd wa tɩ Wẽnnaam soaka neb nins sẽn wa n be zakẽ wã yaa yɛ neba b yiiya. T'a Balaam yeele yaa Moab naaba Balak n tʋmba tɩ m wa kãab b bɛɛb n kõba tɩ Wẽnnaam yeel yaa nebã yaa Balak neba la b sẽn pẽlgd fo woto wã bɩ f yik n tũba la f ra tɩ kãab ye tɩ yaa Balak neba. A yika woto wa ninga bãong yolg wa sã yɛ tɩ b yiki n tũud taaba neb sẽn tʋm b rãmbã tɩ b rabd Moab tẽnga. B n tũud taab n dab rãmbã sã Wẽnnaam sũurã sãama ne tʋm-tʋmdã sẽn ka mi bãmb goama. Ad yãmb sãn ka mi Wẽnnaam goamã a ka sõma dɛ. Yãmb yaa yãmb mi la y na n le soke sãamda Wẽnnaam sũurã. Ned bãngame tɩ b yeelame tɩ ra kẽng ye la a na n le kẽ soke. Tʋm-tʋmdb wʋsg n bee yaa woto b mime tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ b ra yɛg zĩrĩ ye, b mime tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ b ra kẽ yellẽ wã ye tɩ b mengã sũur kɩt kaseto fo sẽn kẽed kãadem kãngã yella ka zems ye. Fo sẽn kẽed yel-kãngã pʋgẽ wã ka zems ye, la b yik na n kẽ, wala b le yik n sok Wẽnnaam n na n bãnge m kẽng bɩ m naag bɩ zabda Wẽnnaam. B bem t'a Balaam yikame n dɩk sora n zom bõanga tɩ malɛka sig ne sʋʋga n yes ne sũ puur n gũuda t'a yaa kat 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 n watẽ n wa kolge tɩ bõangã lake n bas malɛkã. Bãng paasda zabre ra pa ye, bõang paasda zabre hal baa sẽn ka mi goamã. Yãmb yãmb bɩ yãmb sẽn na n zoa bãng n kẽnd sõa, yãmb sẽn tũud ne yoogo wala sã n dag n yaa wala ned la yãmb tũuda rabeɛm, a na n zoe n basa yãmb tɩ malɛka kɛ yãmb la sẽn yaa bõangã yaa t'a yaa bõn-sõngã yaa b yeem t'a taame n lakd woto n waoog malɛkã n lak o yãmb ye sora zug la n lake n tɩg n gõng zug yaa le tɩ yek sorã tɩ malɛka yik n tɩ be taoore le gũuda tɩ bõangã le ta tɩ malɛka sẽn yisã a nengã ka neer ye, tɩ bõangã leb n ta wa n bʋdgd wa n tɩ rɩɩsda Balaam nao ne lalgã t'a tar pãbr bal buga buga n datame tɩ y bãnge tɩ nina sẽn maanda yaa nin sẽn ka ne. Yãmb yẽ nina sẽn me yik n yõka pag n pãb buga buga wa ka mi ye, sãn da mi t'a sẽn pãbda a yella ka pãbd pagã ye, fo n tar bũmb n zomdẽ. A Balaam sãn da mi tɩ yẽ n pãbd bõangã yẽ sẽn zao wã yaa yelle, a ra ka pãbd n bõangã ye, neb n pãbd pagb woto. Dẽ wã yãmb sã mikame tɩ zak soaba yaa zoang wa Balaam n pãbd yãmba, yãmb yaa pagba bɩ y ra sãame sũure, ad yaa ka ne ye la a pʋʋsda yĩng tɩ Wẽnnaam wa puka nina t'a bãng tɩ rao sẽn pãbd paka sõama ye, t'a bãng sɛla yɛla tõndo tɩ malɛka sẽn yikame tɩ n ta zĩig ninga be yẽ yaa tɩ d mina taoore bõangã a ka le tar zĩig sẽn na n gili sẽn tɩ kolg be wã la bõangã sẽn li n gãande t'a Balaam d kĩm kĩm ad m yĩmame sũur wa tɩ bõangã Wẽnnaam yɛɛla yaa aya gomdẽ bõang yẽ zĩ n gom ye a no-rɛɛs yoo yaa la leb rɩka no-rɛɛsgã n kõ bãng t'a a rees noor n lebsa a tɩ Wẽnnaam kɩte bõangã na n gom ne a Zu-soabã ãn pãb pãb la bõangã na n pʋʋsa keesõ yãmb m Zu-soaba, mam yaa yãmb bõanga, ka mam yaa fo bõng dɛ res pɩɛ ne a pãbrã fãa yɩl n tɩ pag paam sũ-mare tɩ yãmb pãba t'a ket n yet yãmba wa yaa toode la pãba bõanga t'a le baas n yeel yaa mam yaa yãmb bõanga tɩ y zomd mam ha daar zãra, yãmb na yẽ tɩ mam maan yãmba woto sɩda ye da lems maam ye sã n yaa ne maam m sãn da tara n sũuka wa mam koodgda fo yaa la m sigi n kẽng n vaya ne m nao wã n pa le baood n na n zom bũmb ye tɩ Wẽnnaam na n deege bõangã vision nini n ninga Balaam. Donc b sẽn deeg bõangã yẽebã n ninga Balaamã masã, a Balaam sẽn puka nina ad malɛk ne sʋʋga wam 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 sũ-pɛɛlg wam wam sã n wẽ yasi ayo ka be tɩ kõbrã zãgsã rʋkre yaa kũum sʋʋga tɩ malɛka soka yaa bõe tɩ f pãbda bõangã noorã tãab woto t'a yeel yaa malɛka yeela woto yaa bõe tɩ f pãbda bõangã noorã tãab woto maam n yii n dat n zab ne fo la f modgdame n watẽ ge bõangã yẽ maam noorã tãab n bʋdg a sã n da ka bʋdge n dag n na n kʋʋ fo la m pa na n kʋ bõangã ye mam ne kũum sɩɩga fo zugu fo zao bõangã fo sũurã yikame tɩ ba bãngã f maan fo neerã fo pãbda lame fo sũ-yikrã pʋgẽ la fo kɩɩsgã pʋgẽ mam sẽn da ne yaa fo na n ki la bõangã ka n ki. Donc d yãtame tɩ sũ-yikrã kũum sɩɩg tẽ sũ-yikr soaba kũum sɩɩg wãne kũum sɩɩg tẽ sũ-yikr soaba yaa sũ-yikrã wãne bõangã pãbrã m sãn da tar suk ka n kʋdgd lame gesi ad Wẽnnaam maana yɩɩdem yɩɩdem a Balaam yɩɩda bõangã n pãbda tɩ malɛka yɩɩd bõangã yɩɩda Balaam n tɩ n kʋdga Balaam a yẽna yetɩ tɩ n maan sũ-mara d paam sik n menga d paam sik n menga. Wẽnnaam maana yɩɩdem yɩɩdem yãmb pa yẽnda a Balaam nina sẽn yã wã masã yaa la a yaoog yɩt sã n woto yaa ay sã n ka yellem na n lebg n kulame. N tẽedame tɩ rasaara sẽn zãada ka le sɩɩsd bõnga ye. Ad nina sẽn me yik n pãbda pag n yɩlem ne wã, a nina nan ka puk, a sã n puk woto wa, a ka rat n le sɩɩs pagã ne pɛk meng ye. Yaa zoees la sẽn pãbd pagbã. Bũmb wã na n dog n kõ fo tɩ fo yik n pãbda. Bũmb wã na n moe kõ fo, fo yik n pãbda. Pag ninga me noor ka rɩɩm ye. Pag ninga me sã n yiis goamã ka rɩɩm ye. La baoosgo sũmã tõeme tɩ yãmb basa t'a yaa paga, yãmb basa tɩ ay pag ne yãag yaa yembre. Yẽ sõa yik n pãbe tɩ zakã weng basa tɩ yãmb lebg mug sẽn zĩ ka le rat n gom ne to ye. Rẽ d yãame tɩ yaa sik n meng la Wẽnnaam data. Sik n meng wa bõeensã, pagba, sik y mense, raopa, sik y mense. Ad Wẽnnaam maana yɩɩdem yɩɩdem, woto na n sõnga yãmba. Rẽ rʋdr a yiib soabã ka looge a tẽebo, ad sik n menga. La sẽn pʋgdã wã, b yeelame tɩ bõe, sũ-mare Matɩ nu wã, sũ-mare yẽ me yaa kankãna rodra yembre. Matɩ 5:5, b yeela beel yaa barak bee sũ-maasem dãmbã zutu, tɩ bõe, bãmb na n sooga dũni wã. Sũ-mare, troisième dodrã, barak bee sũ-maasem dãmbã zutu, Wẽnnaam kãabame, bãmb na n sooga dũni wã. B sã n kõ yãmb zak meng, yaa wãn dũnna tɩ ka gom dũni wã tõr f na n kõ yãmba? B sã n kõ yãmb itaas bɩ vɩla menga, y sũur kõn yɩ noogo tɩ b ka gom dũni tõr f na n dɩk n kõ yãmba? Sũ-mar sẽn tõe n kõ noore tɩ b kõ neda dũniyã, sũ-mare. Yãmb kõn mi t'a Sʋtãan tuuda nebã n dubd yɛl pʋgẽ sɩda. D na n kẽngã taoore, yɩɩd-sõm yaa 16. B yeela beelem tɩ bõe, yɩɩd-sõng 16. Beelẽ Wẽnnaam sẽn nong tõnd yĩnga, b ket n sagenda tõnd. Bɩ fo zĩnd Zu-soabã taoore, ges bãmba, da kãbg fo sũuri ne ned sẽn tõogda ne a yɛla, la ne neda sẽn tõogde n maan wa sẽn zemsa tags wẽns ye. Sik fo sũurã, bas sũ-yikrã, da kãbg fo sũurã ye, yõ wã wata ne wẽng maooneg bala. Tɩ bõe, a tʋʋm wẽns maandbã yaa, ad b na n sãamame. La neb nins sẽn tẽed b Zu-soabã yaa n na n soog dũni wã. Ad keta bilf bala tɩ nin-wẽng kõn tol n le zĩnd ye. Yãmb na bao tɩ bãnga zĩiga, la ada ka be ye. La ad yaa sũ-maasem dãmbã n na n soog dũni wã n maan sũ-noogo laafɩ wʋsg sʋka. Yãmb pa yã sũ-maasmã yõod sɩda. Sɛba yɛla ka yaa sik f menga, zĩnd Wẽnnaam taoore, ba fo sũ-kãbrã. Fo sẽn me yaa Wẽnnaam maasame dat n gãng zabs toorã, da zabs toor ye, bas tɩ Wẽnd zabe. Ba fo kisgrã la fo sũ-kãbrã. Wẽnnaam sebr n yeele bas tɩ Wẽnd zabe. A ned sũur sã n yiki, a wata ne wẽng maonego, a wata ne pɛk pãbre, a wata ne rɩk raoog n wẽ, a wata ne kuta põe. Ad sũ-yikri n wat ne bũmb bãmba. Sũ-yikrã wata ne welgre. Sã n yaa woto, m na n wʋkame tɩ d lool n ba fo. Sũ-yikrã sẽn wat ne a soaba. Sã n yaa wotone, yibam butik wã la le tʋmd maam ye. Sũ-yikrã sẽn wat ne a soaba. Sã n yaa woto, yimam zak wã n meneme. Sũ-yikrã sẽn wat ne a soaba. Sũ-yikrã meng woto tʋlg n kɩtame tɩ noor lo tɩ b rãmbã yaa n sɛ, sũ-yikrã sẽn tʋm yĩnga. Sũ-yikrã sẽn tʋm yĩnga. Zak ning m na tõe n tame tɩ yaa neb piiga, neb pisi, tɩ wilg b nong taab yĩnga. La sũ-yik zag kɩtame tɩ fo me na n yɩ n tɩ ra noor lo tɩ wa ne pãnga n tɩg n be beene ne paga ne sũ-yikrã. Tɩ ya n pa be ne zak n ta yaal maam ye. Kai, mam kẽ weoogã bala, ad yaa yẽna noor lo tɩ sẽn yɛlgda. Mam n pa zĩ ne zakẽ yaoolgã, a sɛka woto masã. Nina tigr dẽme, ad yaa mags bɛda. Sũurã sã n yik tɩ fo kẽ noor lo tɩ wã n me rʋʋgã ne t'a koe mosã a woto wã. Saagã sã n sek raare, ro bãmb leb n dʋʋda bororo. Ad yaa sũ-toog meng la sũ-yikrã sẽn kõt nebã. Yaa sũ-sãams la sũ-toogo. Sũ-sãamse. Neb n yɩ n bas ba rãmb zagse tɩ neb sẽn ka rog be wa luye n kẽ. Tɩ n da soa a zakã meng kong n kẽ noor lo tɩ wã n tɩ gã weoogẽ wã. Sũ-yikrã sẽn tʋmda, bark be sũ-maasem dãmb zutu. Bɩ d sik d sũurã, d bas sũ-yigsã wã. D na n kẽngã taoor ne yãmba. Yaa pu-peelem. D na n kẽngã rʋdrã naas n soaba. Pʋ-peelem sã n kae Matiye pʋ-peelem, Matiye nu nii la na n kell n karem pʋ-peelem. Matiye nu nii b yeela tõnd bark bee pʋ-peelem dãmbã zutu tɩ bõe bãmb na n yẽ Wẽnnaam. A Judas menga a naaga zãms kãnga. A Judas sẽn zãmb a Zezi wã wa, yẽ menga naaga ãn sɛɛmã wã wakate. A Judas pegdem pʋ-peelem ka ne goam ye, yaa ne sũur la yam yãkre. Sebra yeelame yaa, yãmb tẽeme moon koeese, yaa tʋʋmde. Yãmb tẽeme n yɩɩnd sõama rʋʋgã pʋga, yaa tʋʋmde. Yãmb tẽeme n pɩɩs doogã, yaa tʋʋmde. Yãmb tẽeme yaa pasteur bɩ pagb naab bɩ zaad naaba, yaa sõma, yaa tʋʋmde. La b yeelame tɩ bũmb ninga sẽn tõe n kɩt tɩ yãmb pa yẽ Wẽnde, yaa pʋ-peelem sẽn na n ka. Yãmb pa get fo na karen-saamba tɩ pʋ-peelem ka ye. Tɩ b yeel yaa, Sebrã gʋlsame tɩ f ka na n yẽ Wẽnd ye. Fo sẽn na yaa kom-moanda n moon koes neb kot suga, la fo mengã yaool n ka tar pʋ-peelem ye. Tɩ sebrã yeel yaa, tʋʋmdã yẽ beeme, yaa Wẽnd la f ka na n yẽnde. M dat n wilgame tɩ biisã bee Wẽnnaam nengẽ. La yãmb sẽn ka tar pʋ-peelmã, rʋd-kãnga yãmb pa tara wã, yãmb pa na n yẽ biisã ye. Fo me ta be la f yẽ wã. Fo me tara be la f yẽ. Zãmb ne pʋɩ-pʋɩr yesẽ. Zãmb ne tʋʋm zĩig yesẽ. Gom sabla, gom n zãmb neb yesẽ. Tɩ arzãn me yesẽ. Tɩ be tɩ maan pʋ-peelem la kẽng n tɩg n dɩk arzãnã. Tɩ zãmb me yes sablg lim-lim. Pʋ-libsem. Ligd yesẽ tɩ yaa zãmb ligdi, tɩ yaa fo sẽn na n paam n sõt n tabd ne nao, tɩ arzãn me yese, tɩ yaa be me yag wã yaa pʋ-peelem n dabde. Yãmb pa yẽ nebã pegda la. B tɩ n pirs yãmb tɩ yãmb yik moon koes la tʋm tʋʋmã sõama, a pʋ-peelmã sãn ka, yãmb pa na yã Wẽnnaamã ye. Bala Wẽnnaam la sãn ka kɩɩsd b mengã la, pʋ-peelem sã n ka be. Bɩ m karem Hebre 14 14 n paas. Hebre chapitre 14 n le paas. B yeela tõnd tɩ bõe? 14. Bɩ y bao tɩ laafɩ zĩnd yãmba ne nebã fãa sʋka, la y leb n bao pʋ-peelem, tɩ pʋ-peelem sã n kae, d ka tõe n yã Zu-soabã Wẽnnaam ye. Yãmb pa yẽnde. Ãnna la pʋ-peel neda? Yãmb la sẽn zoe n zãmb n me zagsã la. Yãmb la sẽn zoe n zãmb n ning butigsã la. Ãnna la pʋ-peelem neda? B kẽng n tɩg n kao yã wã butikã n sui wagdmã tɩ ne yondo n wa ta n lik n degl yãmb sẽn yãmb deerẽ n sik n paas étagère dãmba la rɩk n yaglg n paas y loeebgã tɩ yã reeg ligrã põ-põ ka zãmb sɩda. Fo mengã bala n mi wa mam butikã sẽn yalgã yaa wagdem teedo. Yãmb pa yẽnde. Fo mengã miime, mam menga sẽn mem doogã yaa wagdmã ligdi, tõa la menga yaa wagdem ligdi. Fo menga miime, mam zãmbame n paam bar-sɛlla. Fo menga miime. Fo menga miime, mam tõog wã med itaasã, pʋ-peelmã ligd ka waoog ye. Tɩ sebrã yeel yaa, b sã n yaool n ka tar pʋ-peelem, b ka na yẽ Wẽnnaam ye. Donc masã yãmb data Wẽnnaamã n yẽnde, a ra yẽeba sore. Yãmb sẽn maan to-to n me itaasã, n me vɩla wã, yãmb na n gʋla fãa zãng tu. Yãmb sẽn zãmb n da parsɛllã, yãmb na n gʋla fãa zãng tu n paam neb ninsi sẽn tar sugr sɩɩgã kũunã, n maag meng n karem a soabã taoore n togs vẽenega, la a yeele, mam kota Wẽnnaam sugri, m zãmba la m wagdmã yĩnga. A soabã sãn pʋʋse, a zĩ zɩɩmã watame n yis kãab wẽngã tɩ yãmb lebg pʋ-peelem neda. Yaa yõ bal la sore. Sã ka le pʋ-peelem ned ka tɩ yẽ dũni-kãngã ye. Ayo, pʋ-peelem ned ka tɩ yẽ dũni-kãngã ye. Tɩ b yeele yaa yɩlg meng na zoe zɩɩmã bala. Yãmb sẽn vẽneg n togs tɩ y sɩd yaa wagdre, y sɩd yaa zãmb soabã, yaa yẽ n na n pelg yãmba tɩ yãmb yɩ pɛɛlga, tɩ yãmb pʋgã yɩ pɛɛlga. Yãmb sã n kell gomdã sõma, pʋga sẽn yaa pɛɛlga. Gomdã yeela woto, ned pʋgã sẽn yaa pɛɛlga. Kɩtame yãmb lebg wa yãmb yũuda tɩ sablem pʋgã yaa lim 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 yaa yẽ n wat ne bãasã wã dẽ tɩ tõe kẽeda taoor ne yãmba sɩd maanego limrã nu soaba sɩd maanego rodrã nu wã soaba zã nii 13 sɩd maanego a 14. Zã nii bãmb sẽn gom woto ne bʋsgo tẽe bãmba la bãmb yeela Zuif rãmb nins sẽn dat n tẽ bãmba yaa yãmb sã n tall mam goama yãmb yaa mam karen-biis hakɩka yãmb na bãng sɩda la sɩda na kõ yãmb la forom yãmb pa yãnde zĩ-kãngã tõnd n karema a Zezi yeelame rao bɩ pag sã wa bãng sɩda t'a zuume na n kos sugri sɩda na n kõ la forom bala b na n kõ la sugri la wagdmã zĩna na n basa a soaba rao bɩ pag sã n bãng sɩda t'a yʋʋme wala a rɩka pʋg la a yiisame n na n tɩ vẽneg n togs n kos sugri a sẽn tak n sak n na n vẽneg n togs n kos sugrã a bãnga sɩd t'a beegame b yeelame tɩ yooba sɩɩgã pʋ-yiisgã sɩɩg na n loogem a sẽn bãng sɩdã a na n paama loforom la tɩ zĩna ka n le zab ne ned sã n bãng sɩ t'a yaa zĩr yagda zãmb soaba n vẽneg n togse tɩ pʋʋsã yĩng t'a paam sugri zãmbã zĩna zĩri sɩɩgã sẽn da namsdã wã na n loogem tɩ zĩri sɩɩgã kalwaasã sẽn lʋɩ wã a na yaa n paam loforom n vʋʋs ne zĩn-dãmbã namsgã fo sã wa bãng sɩda sɩda na kõ fo loforom yaa ned sẽn na n bãng tɩ ka zeb n tɩ togs n kos sugri la b sẽn gomda yella zabr n be be ned sã n bãng sɩda tɩ yẽ ka tar nonglmã tɩ yaa kisgrã la zabã zabã zĩn-dãmb la sẽn namsd yẽ wã kisgrã zĩn-dãmb la sẽn namsd yẽ wã t'a bas n na n gãd nonglem sebrã yeelame yaa f bãnga sɩda la sɩda na kõ f loforom n pa yẽnda yaa sõma tɩ tõnd maan sɩda yãmb sã ka tar sɩda loforom ka ye. Zakari nii 17. Zakari chapitre nin 17 b yeela tõnd tɩ bõe Zakari chapitre nin 17 Wẽnnaam nonga tõnd nin 17 b yeela tõnd yaa a 17 zugu ad yãmb sẽn tog n maane gome sɩd ne taaba bɩ y kao bʋʋdo ne sɩda y tẽnsã pʋgẽ tɩ laafɩ zĩnde ra tʋlg taab ne wẽng ye ra kis zĩr n kaset ye tɩ bõe mam kisa bũmb-bãmba fãa ad Wẽnnaam sẽn wilg tõnd sɩd maanego Wẽnnaam yeelame yaa y sã n na n kao ned buudo bɩ y kao buudã ne sɩda la a ra kao buudã tɩ b sok n mik tɩ yãmb yaa zĩr yagde fo n wʋm t'a zagd zuum wã fo nif yẽeme fo n wʋm t'a yoom wã fo nif yẽeme fo n wʋm t'a zãmbã wã fo nif yẽeme b sã n tɩg n fees yella mik tɩ ka sɩda ned ninga yãmb goma sã n wʋme a na n zaba ne yãmba woto laafɩ sɩa yãmb ne a soaba sʋkɔ kõ y buud ne sɩd yaa tɩ laafɩ zĩnd yãmb ne nebã sʋkɔ gome sɩd ne taaba Wẽnnaam neda sẽn dabd arzãna gome sɩd ne taaba Wẽnnaam sebã n yɩɩ tõndo sẽn pʋgde ra tʋlg taab ne wẽng ye Wẽnnaam yeelame yaa mam kisa bõn-bãmba bas f bala f ma sore bas f buud kɩɩms sore n wa be mam nengẽ n zãmbdẽ wa be mam nengẽ n ka gom sɩd ye n kõs noorã losorem n yagd zĩri n wa be mam nengẽ n mongd bũmb yaar yaara Wẽnnaam yeelame yaa mam kisa bõn-bãmba fo sẽn bas roagdbã kɩɩmsã n wa mam nengẽ n wa ket n yagd zĩrig wã n pa togsd sɩdã mam kisa bũmb-bãmba wilg tɩ b sã n kisg tɩ yãmb sã ka paam sugri yãmb pa na n kẽng Wẽnnaam nengẽ ye yãmb pa yẽnde d na n kẽnga taoor ne yãmba yaa rʋʋd ra yoob n soabã zug la tõnd sẽn be wã nimbãan-zoeere Zak yiibu 13 nimbãan-zoeere Zak yiibu 12 bɩ y gom la a maan wala losorem tõogo sẽn na n bũ neb nins bʋʋdã tɩ bõe ned ninga sẽn ka maan nimbãan-zoeere a kõn paam nimbãan-zoeer ye nimbãan-zoeere tõoda bʋʋdo Wẽnnaam sebrã yeela tõnd. Ned ninga n ka tara nimbãan-zoeere, a ka na n paam nimbãan-zoeere ye. Bʋʋd n wate, fo n ka maan neerã bʋʋd n wate tɩ b yeele tɩ a ka tar bʋʋmã ges nimbãan-zoeer sebrã pʋgẽ, a ra ka maan nimbãan-zoeere, a ra ka sõngd pʋ-kõap la kɩɩbse, a ra ka sõngd kao-moonegã tʋʋmde, a ra ka sõngd Wẽnnaam tʋʋmdã tɩ Wẽnnaam yʋʋrã paam waoogre. Ges be t'a sãn da maandame bɩ b zoe yẽ me nimbãaneg wa tɩ bala Wẽnnaam yeelame yaa fo n maan bũmb ninga fãa lebd f lame ges nimbãan-zoeerã pʋgẽ. Donc neb n be n zãmbd n paam ligdã yaool n ka tar nimbãan-zoeer ye, tɩ buud kaoob yaool n watẽ n zuud n paam ligdã yaool n ka tar nimbãan-zoeer ye, n yagd zĩri n paam ligdã yaool n ka maan nimbãan-zoeer ye, tɩ zĩri yagd yaool n ka tõe n kẽ ye, tɩ wagdre yaool n ka tõe n kẽ ye. La sã n mik n fo maana nimbãan-zoeere, tɩ b maan nimbãan-zoeer ne fo me wã. Bala fãa gã kũmã bãag b na n kɩtame tɩ ned wa tɩ fo vẽneg n togs f yella tɩ b kɩt tɩ fo ko-sugri tɩ pʋʋs tɩ wed wẽna looge. Yẽna nimbãan-zoeerã wa, yẽna nimbãan-zoeerã. Bala yel-manegrã yaa bʋʋd kaoob wa. Fo n paam sugrã yaa fo kao yel-wẽna bʋʋd wa lebg arzãn ned wa. La fo sã n ka maan nimbãan-zoeere, fo sã n gã ne gũumã bãag menga, fo ka na n paame tɩ Wẽnnaam vẽneg fo tɩ f maneg f yella menga, fo n da ka maan nimbãan-zoeerã yĩnga. Nimbãan-zoeer tõoda bʋʋdo. Yãmb yɛm bɩ? Tõnd na n kẽngã taoorã baoosgã zĩigẽ nonglem Zã 14. Nonglem yaa yẽ la Adama wã yãmb sẽn na n pidsa soab n yã ne tʋʋmdã biisã, yaa nonglem, yaa nonglem. Yãmb pa yãnde? Bɩ d kẽnge Zã koa-noogo 13. Zã 14. Bɩ b yɛla tõndo: mam kõta yãmb tõog paalga, bɩ yãmb nong taaba, bɩ nong taaba wa mam sẽn nong yãmbã. Yãmb sã n nong taaba, nebã fãa na n bãngame tɩ yãmb yaa mam karen-biisi. A baoosg zĩigẽ soabã wã, ad nonglmã wata ne biisi, nonglmã wata ne biisi. Nonglmã na n kɩtame tɩ yãmb tõog n yã yãmb tʋʋmdã biisi. La yãmb sã n tʋmd n tar kisgre, yãmb pa na yã tʋʋmdã biis wa, bala kisgr ka kẽed arzãn wa. Donc yãmb namsgã fãa na yɩ zaalem wa. Nonglem, nonglem yaa tõog sẽn kõ wa. Donc rʋd bʋgo la yãmb na n gãnge n yã Wẽnnaamã, n yã y tʋʋmdã biisã. Nonglmã yaa tɩlɛ. N na n kẽngã taoor yaa n kell n karem Oze 4-3. Oze 4-3. B yeela tõnd tɩ bõe? Beere b yeela tõndo sɛɛn nebã kelg Zu-soabã goama tɩ bõe? Zu-soabã tara bʋʋdo ne tẽngã nebã, la yaa sɩd ne nonglem la Wẽnnaam bãngre sẽn ka be tẽng pʋgẽ wã yĩnga. Bãmb belgda taaba, b yagda zĩrĩ, bãmb yaa nin-kʋʋdba la wagda, b yaa yoaadba, b maanda nebã pãnga, b raagda zɩɩm wʋsgo, woto n kɩt tɩ tẽngã pid ne sũ-sãoongo, pẽes rãmba ka leb n beẽ ye. We-rũmsi ne bõn-yɩgdse ka na n leb n zĩnd ye, la zĩm me ka na n leb n zĩnd ko-kãsengã pʋgẽ ye. Donc sɩd ne nonglem a sã n ka be, Wẽnnaam wilga a conséquence sẽn tõe n wa ne bũmb ninga. A boonda bʋʋdo ne ninga n ka tara nonglmã zugu tɩ b bʋ ne t'a tara kisgre. Sɩd ne nonglem neb n zĩnd pĩnda t'a sɛ n basba tɩ Wẽnnaam yeele a boola bʋʋd yãmb zugu, mam mengã na n bʋ ne yãmba. Bala sɩda yaa mam wa, maama Wẽnd wa, n nonglmã yaa mam tõog wa, la a ka be wa, la l n bʋ ne yãmb wa. Bala yãmb sẽn tar kisgrã yaa yãmb maanda taab wẽng wa, yaa zab tɩ yaa yãmb tar n maan taab wẽnga. Kisgrã yaa zab tɩ yoogo, yãmb tar yaa n ka kõ taab kũun wa, yãmb tar n ka zoet taab nimbãaneg wa, kisgrã maasem yĩng wa. Donc yaa tɩ la tɩ bʋ ne yãmb wa. Yãmb yãmb bɩ? Sɩd ne nonglem sẽn ka be tɩ b yeele y zuuda taab wa, bala fo ka n nong ned yaa la yik n tɩ zuuda wã, y zuuda taab wa. Nonglem kaadem n wa ne wagdem wã. Nongdem kaalem wa ne zãmb wa. Fo sã n nong maam la f zãmbd maam. Yaa nongdem kaalem yaa n wat ne m na n zãmba la m wa, m na n zoɛɛ la m wa. Yãmb pa yẽnde tɩ Wẽnnaam yeele yõ yaa kãab wẽnga. M kẽng taoore ne Oze 94, 9, Oze 94 9. Beel b yeelame yaa: Efrayim nebã, mam na n maana yãmb bõe? Juda nebã, mam na n maana yãmb bõe? Yãmb nonglmã yaa wala yiib-biya wulgu la wa meenem sẽn loogd tao-tao. Yaa yã wã yĩnga la mam tʋm m no-rɛɛsdbã yaa tɩ b wa pees yãmb wa kuga. Mam tʋma m goamã n kʋ yãmba la mam kaooda bʋʋd wa sat tãse. Tɩ bõe, yaa nonglem la mam data ka maoong ye. Mam datame yaa tɩ mam nebã meng n bãng maam, ka maoong sẽn yõogd bugum ye la mam dat ye. Yaa nonglem neb n zĩnd pĩnda n dɩk so-yooko tɩ Wẽnnaam yeele: Oze, togsem nebã. Yaa Efrayim neb n da tara Wẽnnaam pãnga tɩ b sãn da gom be nebã rigda. Tɩ Wẽnnaam yeele: mam kao yãmb buudo, mam na n maana yãmb bõe? Bala ned sɛ a nonglem sã n sɛ, Wẽnnaam yeelame yaa m na n maana yãmb bõe? Masã ned n ka tar nonglem mama Wẽnnaam nifẽ, m na n dɩk lame mam bõe? A zemsa dobre. Bala n ka tar nonglmã, a tʋmda kisgr wa n wat ne beem wa. Tɩ Wẽnnaam yeel yaa: yãmb yaa mam tʋʋm teed wa, la sã n mikame tɩ yãmb nonglmã sɛ yã, yaa tʋʋm teed sẽn sãam wa, ka la tɩ n dɩk n tʋm wa. Tɩ b yeele: mam na n maana yãmb bõe? Yãmb nonglmã yaa wa yi-bee wulgu, tɩ ned sã n maan yam yell bilf bala t'a tɩ yãmb sũurã yika woto. Ned sã n yet t'a tabga yãmb noor wala sũsã yãmba wala a kẽ yoodo, yaa sũ yik dẽm. Tɩ Wẽnnaam yeel yaa: m na n maana fo bõe, paga raoã? M na n maana fo bõmb yẽ n pa tar palaase mam tʋʋmda sʋka n tẽ n dɩke nonglem kaalem soab n tʋm n pa na a zĩig mam tʋʋmda pʋgẽ wã, a ka la tɩ n yɩ tʋʋm teo wa. Tɩ Wẽnnaam yeele: yaa woto n kɩte tɩ yãmb nonglmã lebg wala yi-bee wulgu, ka zɛ loogr ye, a wa meen sẽn loog tao-tao. Yaa yã wã yĩnga la mam tʋm m goamã tɩ mam no-rɛɛsdbã yaa wa pees yãmb wa kuga. Tɩ fo sẽn wʋme tɩ Wẽnnaam pa tʋm ne kisgri la b tʋmda ne nonglmã, tɩ fo modgd masã wã n dat n sak Wẽnnaam sẽn yeelã n kẽ nonglmã pʋgẽ wã, tɩ fo sẽn yaool n da minim kisgrã la sũ-yikrã kaoosem wã, fo sẽn modgd n dat n saka masã b yeem tɩ zabda fo yĩnsã, tɩ b rɩk yẽ mamsg n yeele tɩ yaa wala f n dɩk lare n peesd kugre tɩ rall kugrã tũ wã b sẽn yeelã. Donc Wẽnnaam goamã peesda fo n modgd n dat n saka masã tɩ zabd fo yĩnsã. Dẽn wakat kãngã ned sã n maane fo sẽn dat n paam nonglmã tɩ zabd fooma, fo sẽn ka tɩ le zabe n yi Wẽnnaam tõogã pʋgẽ wã, wakat kãnga gomda peesda fo tɩ fo wʋme f paoogre n sĩnd tɩ pʋgẽ wã yaool yaa yell meng menga, yaa fo la sẽn peesda hal tɩ fo wa lebg sũ-mar sõma tɩ sẽn ka tɩ n sakbã. Tɩ Wẽnnaam yeele: mam tʋma m goamã n kʋba t'a sẽn wʋme t'a nonglmã loogame la n pa le tẽn t'a la n tʋm t'a rat n bao nonglmã. A tog n bao nonglmã la a ka bao wã, la a ka rat n kẽ mam sẽn mi t'a paam nonglmã pʋgã. Goamã koɛɛlem n tʋma n goamã n kʋba n paam tɩ bala kisgrã a ka tɩ n kẽ bãmb soolmã pʋgẽ. Tɩ Wẽnnaam yeele: sẽn ka tɩ n sakba, mam goamã kʋʋ yãmb. Yãmb pa yãnde. Donc yaa rɩ tɩ Wẽnnaam pukd n dat tɩ y bãnge tɩ nonglmã yaa tɩlɛ yãmb ne nebã sʋka la ne Wẽnnaam tʋʋmdã pʋgẽ me sãk ne vɩɩm ka be wa. Donc a baoosgã yaa dẽenem zã 96, yaa dẽenem zã 96. Mam kom nongdse bɩ d nong taaba, tɩ bõe, nonglem yita Wẽnnaam nengẽ. La ned ninga fãa sẽn tara nonglem, Wẽnnaam n dog yẽnda, la yẽ mii Wẽnnaam. Ned ninga sẽn ka tara nonglem, a ka mi Wẽnnaam ye, tɩ bõe, Wẽnnaam yaa nonglem. Koɛɛg yeela woto: yãmb sã n yã wẽn mitɛ, a tara nonglem. La yãmb sã n yã ned sẽn ka tar nonglem, baa zãad Biiblã, baa yaa pasteure, Wẽnnaam yeelame yaa a ra ka mi maam ye, a ra ka mi maam. Tɩ bala Wẽnnaam yaa nonglem. Yãmb tog n yɩ wa Wẽnnaam. Gomdã yaa rasda sɩk-kãnga tɩ tõnd kɔa zugã yeta yãmba gãng n tʋm tɩ ka yel ye, a sãamda fãa rãmba. Pipi yaa tẽebo sẽn pʋgde sik menga, sẽn pʋgde aya sũ-mare, sẽn pʋgde pʋ-peelem, sẽn pʋgde aya sɩd maonego, sẽn pʋgde nimbãan-zoeere, a baoosgo nonglem tɩ yãmb yaool n yã y tʋʋmdã biisi. Yãmb yaool n yã, yãmb na n gãnga soaba n yã biisã ka be. Ayo, y gãng sɩd maonego, y kõ yã biisi, y gãng pʋ-peelem, y kõ yã biisi, y gãng sik menga, y kõ yã biisi, y bas tẽebo, y kõ yã biisi zãng zãnga. Donc yaa tɩ tõnd talle fãa zãng tɩ ra kaoog yẽ na n pʋʋsa yãmb yĩnga. Yãmb na n yeela woto: Wẽnnaam, yãmb goama kaoog mam bʋʋdo, n da ka tʋm ne sɩda la pʋ-peelem ye, n da ka tʋm ne nonglem ye, n da ka tʋm ne sik meng ye. Mam da rɩka a Balaam sore n tʋm tʋʋm wẽnse a yaooda yĩnga. La yãmb goama kaoog mam bʋʋdo, la m kota Wẽnnaam sugri ne a Zezi yʋʋre. Mam kotame tɩ yao n dee maam ne a Zezi zɩɩmã tɩ mam yiisda m menga ne mam tẽebo a Sʋtãan soolmã pʋga, n deeda a Zezi mam vɩɩmã pʋga, tɩ b yaa mam vɩɩmã zu-soaba. Mam na n tõe a Zezi mam vɩɩmã tɛka. Bɩ y sõng-ma tɩ m tũ yãmb ne pʋ-peelem la sɩda n ta yãmb soolmã pʋga. Yãmb na n dɩka y nugu n tik y zug la sulg y nenga tɩ m bõs Wẽnnaam tɩ b zoe nin-bãanega, tɩ yãmb da be yel-kãngã pʋgẽ, bɩ Wẽnnaam lok yã la b sõng yã tɩ ra leb n leba pʋg ye. Sɩd Wẽnnaam yaa pãng soaba, rap la pagb n kelge n dɩka b nusu n tik b zut tɩ b tẽeg gomdã, la b sẽn tẽ wã sõng la tɩrga n boonda a Zezi sɩɩgã tɩ wa tik b nusi b zutu, la a Zezi zɩɩmã wa n wa yi gomdã kãab wẽng sẽn da be b zugu, n wa yiis gomdã kãab wẽng sẽn da be b zugu, kõ b sugr zãnga, la a yaood n deegba ne a Zezi zɩɩmã, a Zezi fãagrã yʋʋre, kell n wa b zugu n maana tʋʋmde n fãagba neb sẽn da be b bi-biisã rooga, neb sẽn da be b kongrã prison wã pʋga. A Zezi zɩɩmã fãagba, la a zoe b nin-bãanega, la a kõ b tẽebo tɩ b kɩs yãmb gomdã sɩda n da le leba pʋg ye. La bɩ fãag b zãnga, la ning b yʋ vɩɩm sebrã pʋga, bɩ fãag tʋm-tʋm kãensa, fãag b rãmb nifa n tʋm ne kisg la b tʋm ne nonglem kaalmã, fãag b zãnga, la bɩ maan b neere kãab wẽng bud fãa sẽn da loeba tõk ne a Sʋtãan soolmã, loeesa kao ne a zur, loeesa sãam ne a zur, welg b toore, la bɩ yãmb fãaba n boonda zĩ zɩɩmã b zugu, n boonda zĩ fãagrã b zugu, n boonda zĩ nimbãan-zoeerã b zugu, bɩ paam fãag ne a Zĩ yʋʋre. Amina.